Erev tov. Be'ezrat Hashem, hung lhung ding Sabbath na hi Sabbath Truma isim diu tan tin. Hiche Sabbath Truma hi Sabbath min ne, Sabbath li ho lah a dinga Mishkan kisahna chungchang thu kiseina Parasha li ho lah a dinga ama hi masapen hin tin. Hiche hi tuchung Parasha u Truma hi Mishkan sahna chungchang thu ngen ahung kisabui in tin. Chule a chu Mishkan sah chungchang thu ipat masang uvin Mahloket, Rabbanim ho, Chazal ho, Mahloket chungchang thu kasei phot le hen, introduction kabol le hen. Rashi toh Rabbanim tam, Rabbanim dang ho kinel uvin tin. Rashi in tuchung Parashat Truma hi Chet HaEgel, Chet HaEgel kiti le bongnou lim sem thu ina hou jeh uva, hiche semphatna dinga chu Mishkan kisa ahi ti ahi chu. Na. Among mong a chu Mishkan kisahna hi tuchung Parasha a hung kipan. Ahivanga chu Rashi in Chet HaEgel jeh a kisa ahi ati ta ahile, Chet HaEgel chu Parashat Ki Tisa, hapta ni jou lang le bou in phah pan diu ahi chu. Na. Ache chu hijeng jongle, Chet HaEgel um nailou a, Beit HaMikdash, Mishkan sah ding kisei kit ahi chu. A seder kituh talou ahi chu. Chet HaEgel chonsetna thoidamna ding ahi nati le, Chet HaEgel um masat ngai ahi chu. Ale ipi ati ahile Rashi in, ti chu, Chet HaEgel chonsetna thoidamna ahi ati kit thotho ham ti chu. Mishkan sah chu na. Mishkan kisa masa. Sah jou nunga, sahna ding chungchang thu kisei jou nunga bou chu, Chet HaEgel hung kibol pan ahi chu. Rashi in ipi asei ham ti ahile, En mukdam baTorah ti chu. En mukdam ume'achar baTorah. Torah hi a seder dungjui ahi dih poi ti chu. Parasha kigol ho hi na. Parasha ho hi aphat dungjui, a seder dungjui ahi dih poi tin hi ahi chu. Chuti ahile Rashi in hiche Parasha hi a seder dih chan a um, a seder dih chan a umlou tin ahi ahi chu. Ale Midrash a ve leu hen. Midrash Tanhuma ot chet na a chu. Tua isei cheng u chu hile Rashi in Chet HaEgel, Chet HaEgel bongnou lim sem thu ihou u thoidamna dinga Mishkan kisa ahi ati. Rabbanim dang ho, Chazal ho in nomlou. Na, Chet HaEgel jeh meimei ahipoi, thil dang jeh ahi ati uve chu. Midrash Tanhuma ot chet na a chu. Ipi kisei ham tile, Ve'asu li mikdash ve'shachanti betocham. Shemot bung 25, chang 28 na a chu. Na, Shemot a Bible sunga kisei chu. Shemot a chu ipi ti kisei ham, Pathen in, Ve'asu li mikdash ve'shachanti betocham. Mishkan neisahpeh uvin nalah uva kachen theina dingin ati chu. Nachonsetnau kathoidamna dingin ati hilou pi chu. Kachen theina dingin ati ahi chu. Shemot a, Shemot dungjui a chu. Hiche Shemot pansah petcha a chu Chazal ten Midrash a chu. Ipi ti sei kit uvam ti ahile, veleu chun. Tua Egypt a pat a eihin puidoh u Pathen in, Egypt a pat a eihin puidoh na le ji, eihin puidoh lou jeh u chu ipi jeh ham ti ahile, Mishkan sah ding jeh a eipuidoh u ahi ti chu. Mishkan sah ding hilou hihen lang hile, Egypt gam a pat a jong kahin puidoh lou ding ahive ti chu. Mishkan sah ding jeh meimei a eipuidoh tin ahi chu. Egypt a pat a chu. Ha? Tua chu Midrash dungjui a chu. Tua chu Mishkan chungchang thu hi nalai kinel nau chu. Torah pa chu chumin akoi phat lang. Tua hi Midrash toh, Midrash a Chazal te toh, Rashi kinel uve chu. Chet HaEgel jeh ahi, Chet HaEgel jeh a kisa ahi Mishkan chu ti chu, Rashi in. Chazal te in ahipoi, Pathen chenna dinga kisa ahi ti chu. Chet HaEgel toh kisai poi ti uve chu Chazal ten. Ti chu kinel nau hin tin. Bereshit a jong. Chukit jongle proof dang apeh be kit uvin tin. Pathen in leiset asem a pat a, leiset ahin sem a kipat a Mishkan sahna ding mong mong a hi tohgon aneisa ahitai ti chu. Na. Leiset asem a pat a tohgon aneisa ahita ahile, Chet HaEgel toh kijopmat lou, kisai lou, tin ahi chu. Ama hin Pathen hin, amite lah a leiset asem a pat a hi, mite lah a cheng dinga hi, kigong mong mong ahi ti chu. Leiset chunga hi. Leiset chunga Pathen cheng la nop di dan chu na. Ilah uva cheng hen lang hile. Rabbi Yehonatan Eybeschutz kiti pa. Hiche pa, hiche Rav pa hi, lhuh kichim a kichim ahi chu. Neocha, chapang neocha hi a pat a lhuh kichim a kichim ahi chu. Anu le pa jong lona ji het lou hi ahi chu, hiche chapang. Hiche Rav pa hi, Rabbi Yehonatan. Aneo lai a hi, a in compound Komer ho. Komer kiti le, Catholic te pastor ho na. A father ho ti diham, pope ho ti diham, a Komer ho ti na hi chu. Hiche a Komer pau toh hin in veng hi ve chu. A Komer pau hin asei chu. Ipi ati ahile, nangho, Jews te hi, na Beit Knesset uva khu na tao teng leu, na pen lah lah jing jiu ham ti chu. Na. Kaddish ho, Khazan pan Kaddish ahin sei ahile, mipi ten domotna ho. Yehi Shemei Rabba Mevorak Le'olam U'Almei Almaya tia peng loi jong um ji ve, ti na le. Ipi ati le, ti lou lou ho na pen jiu ham ti chu. Komer pa in, keiho houin hi, keiho houin a vang chu peng ngai lou, thip chana, smooth tah a ka tao jiu ahi ti chu. Ipi asei ham, Rabbi Yehonatan in ipi ti donbut nam ti le. Keiho Pathen chu hile chunglam a um ahi jeh a chu, chunglam peh a jana dinga pen kitah ka pen u hin. Nangho Pathen hile banga kitah khu la ti chu. Chijeh a chu nangho dinga pen ngai lou ahi ti pe chu. Ale tun. Hichea chu Pathen in jong leiset asem a kipat a hi, eiho lah a cheng ding monga tohgon anei ta. Hoiya kijih am, Bereshit bung 3 chang 8 na a chu. Vayishma et kol Hashem Elohim mithalech began Eden, vekeivan shenishtalach hashchina. Chava toh, Adam toh Chava in theiga aneh jou hon nunga chu, na, bung 3 chang 8 na a chu. Pathen chaloh gin aja hon e ti chu. Nilhah langkai lamin hon leiya Pakai Pathen vale husa aja lhon in, mipa le ajinu chu Pakai Pathen mu ding kichan honsung thing lah a kisel lhon in, ti ahi chu. Pathen lamjot gin aja hon tin ahi chu. Achuti ahile leiset a ana cheng mong mong tin ahi chu Pathen chu. Leiset a ana cheng mong mong ipi jeh ham leiset a chen ding nom. Mihem te in Mishkan asahpeh uva le cheng den den ding tin ahi chu. Chuti ahile semtil abul apat a jong Pathen hi leiset a chen ding ana gumong ahi ti chu. Chuti tah ahile Rashi in asei toh chun hung kituh talou ahi chu. Rashi in ahile Mishkan isah u chu chonset thoidamna dinga isah u ahi ti. Chazal te in tua Bereshit ho ipi ipi ho mangcha a chu, ahipoi, Pathen chu eiho lah a cheng gumong ahi, ati ahi chu. Tun, Even Ezra in jong, כי לא הוצאתי אותם ממצרים רק בעבור שיעשו לי משכן ושכנתי בתוכם. Even Ezra in, tua isei bang uva chu, Egypt gam a ahin puidoh lona jeh u jong chu, רק בעבור שיעשו לי משכן ושכנתי בתוכם. Egypt gam a kahin puidoh lona jeh u chu, Mishkan neisahpeh uva, nangho lah a kachen thei ding dei jeh a bou kahin puidoh nahiuve ti chu. Even Ezra in. Rabbeinu Bachya in jong apom kit, Even Ezra thusei chu na. Chuti ahile, Egypt gam a ahin puidoh lona jeh u chu ipi jeh ham, Mishkan sah ding dei jeh. Ajeh chu ipi jeh ham, eiho lah a achen nom jeh tin ahi chu. Chuti tah ahile veleu chun, Egypt a hung potdoh lona jeh u chu, Mishkan sah dinga hung potdoh ahiuve ti chu. Langkhat kitna, Midrash jat ni ahin pe kit intin, Midrash Rabbah, Parashat Yud Gimel Ot Vav na a chu. Amar Rabbi Shmuel bar Abba, mahu bayom rishon. Nikhat nia chu Pathen in sem tila, nikhat nia chu ipi thucheng aman am ti chu. Vahi erev vahi boker yom echad ti chu na. Hiti chun nikhat le, jan khat le, sun khat ahung hi in, hichun nikhat ahitai ti chu. Yom echad ati chu. Tun, one, two, three na count ding uva le, ipi ti na count jing uvam? Ivrit na. Echad, shtaim, shalosh kiti chu na. Ale, first, second, third ti ho isim ding teng le chun, first, second, third ti a um kit nei chu. Ti chu, Ivrit na rishon, sheni, shlishi, revi'i kiti kit nei chu. Achuti ta ahile veleu chun. Yom masa ni, ni masa ni a Pathen in thil asem chu, vahi erev vahi boker yom echad ati chu na le. Echad na apat ta le, yom sheni jong chu, yom shtaim ti tong o. Ipi jeh a yom shtaim ti talou, ipi jeh a yom sheni ti a na ti kit hitam ti chu. Na pat na, na pat vang lah ta hile, number counting lang panga, na counting lang panga, na pat vang lah ta hile, counting tabang chi pe pe tang o. Nikhat ni bou chu yom echad ati a. Ani ni ni a pat na chu sheni ati tai chu. Shtaim ati lou ai chu. Bana ni thum ni jong, yom shlishi ati tai chu. Yom shlosha ati lou ai chu. Ipi jeh a nikhat ni chu special tah a sei ham ti, jat chom beh a sei ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Rabbi Shmuel bar Abba dungjuia chu, sei dungjuia chu, nikhat ni a pat na leiset, Pathen in leiset asem a kipat na, eiho lah a chen ding agot jeh ahi tin ahi chu. Hiche pa chu iti a hung cheng kit nam eiho lah a. Mishkan in sah uva chu hung cheng kit ta chu la na le. Bayom shemini tiu chu. Ani get ni an thin suh uva, Mishkan an thin suh uva, cha chu hung cheng kit nei chu. Tun, Midrash ani na a ve kit leu hen. Midrash Rabbah Parashat Yud Gimel Ot Bet na a chu. Hoilai thucheng an manchah am tile Bereshit bung 3, chang 8 na an manchah intin. Vayitchaber ha'adam ve'ishto. Amar Rabbi Ayevu, be'oto sha'a gara komato shel adam rishon. Kevan shechata adam nistalka hashchina larakia rishona. Adam harishon ahung chonset na kipat a Pathen hi atil abul a pat na leiset a ana cheng hintin, Adam harishon ahung chonset na pat na chu Pathen hi vanchung lama kikhoto tai ti chu. Rakia rishona ti chu. Layer, first layer na ana. Akalto tai ti chu. Layer khat na akalto. Chujou a chu koi hung chonse kit nam? Cain hung chonse kit nei chu. Cain hung chonset kipat a chu Rakia Sheni. Ani chan na akalto kit. Chujou a chu koi ham chonse kit chu? Dor Enos. Enos te khanga Avodah Zarah an hou uva chu Pathen Shlishi a kalto kit. Chujou a chu koi ham? Dor Hamabul, twikhanglen te chu. Chute khanga chu Rakia Revi'i a kal kit ta. Dor Hapalaga, Babel insong sate chu na. Dor Hapalaga a chu Hamisi a kal ta. Sodom te khanga chu Shishi a kal. Mitzrayim a chu hoi a kal am? Asagina a kal tai ti chu. Ahivanga chu veleu chun. Kon ahin kal, kon ahin kaisuh kit nam? Amasapen a Abraham na. Abraham jal a jong kikaisuh kit ta. Iskak in ani chan nan kaisuh kit, gup chan nan kaisuh kit ta. Yaakov in anga chan nan kaisuh kit. Yosef, na. Yosef jao lou. Levi, Yaakov jou jou a chu Levi. Levi in thum channa ahin kailhah. Kehat in ani channa a. Amram in akhatna a. Moshe Rabbeinu in leiset a kailhah e. Nale, Moshe khanga Mishkan ahin sah chai uva chu, Pathen eiho lah a cheng kit ahi chu. Chuti ahile chun Pathen hin atil abul a pat a chen ding ana got mong. Mo a, Adam Harishon chonset jeh a kaltou. Ipu ipa teuvin ahin kaisuh kit uva, Moshe khanga chu hung cheng kit ahi chu. Tun, Haftarah uva lut leu hen. Tuchung parasha Haftarah. Haftarah a jong hi Mishkan sah ding chungchang thu kisei intin. Shlomo in Beit Hamikdash ahin sah chungchang thu na. Hiam. I parasha uva hi hile, parasha Truma ahile, Mishkan kisah ding chungchang thu hi a, Haftarah a chu Shlomo in Beit Hamikdash asah ding chungchang thu kisei chu. Chule a chu in jot mat diu vin tin, Midrash Rabbah Bereshit Aleph Ot Hei na a chu, Vahi Erev Vahi Boker Yom Echad, Vahi Erev Mishkan Moshe, Vahi Erev chun ipi aseina ham iti ahile, thucheng khat, ni, thum, li. Thucheng li ho sese chun, Beit Hamikdash ho sese ahin sei ding ti chu. Vahi Erev ati pa chun, Mishkan Moshe, Moshe Mishkan asah pa kiseina ahi a.